Eskiden, eskiden köyümüzde tandırlar yanardı. Evlerimizde ocaklar tüterdi. Yükselirdi her yuvadan duman. Ekmek kokardı evlerden buram buram. Döne döne göklere çıkardı dumanımız. Ağzına kadar dolardı ambarımız. Dumanlardan bilirdik biz bizi boz dumanlardı bizdeki hayat izi. Bilirdik, duman varsa ateşimiz var, aşımız var, işimiz vardı hepimizin. Dualar ederdik birbirimize, ocağı tüsün, aşın kaynasın diye. Köyümüz, köyümüz sanki bir limanda, evimizde yüzen bir gemi bu ummanda bacasından tüten bu boz dumanla. İşimiz de olmazdı uzak limanlarda. Demir atıp çakırmıştık zamanla. O zamanlar bizi bize yeterdi. O zamanlar biz bize yeterdik. Toprakları eker, fidanları dikerdik keçimizle yağ balımızla şekerdik sütlerimiz katık yünlerimiz yatak bağımızla bahçemizle koca bir dağdık çalışır ömrümüzü sökerdik şehri de pek bilmezdik Ayşe ninemiz, ebemiz Kırıkçı Elbeyi, dedemiz Fikremi dişçimizdi. İlacımız kır çiçekleri, yaylalar eczanemizdi. Zığı balından şerbet bizi zımba gibi yapardı evelallah. Tandırda, tandırda eritilip içilen tereyağı bizleri tok tutardı. Ufak tefek nizalar kenetlerdi bizi bize. Bir tatlı hayat üretirdik kendimize. Bu hayatta birbirimizden farkımız yoktu. Evvel Allah açımızın da tokumuzun da gözü toktu. Herkes mutlu, huzurlu, herkes umutluydu. Derken Derken köyümüze yeni kavramlar geldi. Şeker geldi. Çay geldi. Olmayası elektrik geldi. Onlardan sonra bozdular bizi. Halbuki ihtiyacımız yoktu. Dedik ya, yoğumuz yoktu, gözümüz de toktu. Bizim Bizim fiske kandillerimiz, fenerlerimiz vardı. O alaca karanlıklara gömülen, gülen yüzlerimiz, bitmeyen sözlerimiz vardı. Gündüzü emek emek, günlerin geceleri bizimdi. Gecelere sığmayan sevgiler bizimdi. Ne var ki ne var ki ışıkla beraber gecelerimizi çaldılar. Bizi bizden aldılar. Sevgiden, sevgilerimizden kopardılar. Ne çare ki iş, işlemişlerdi iliklerimize bir kere. Girmişlerdi köyümüzün sinsice. Oturmuşlardı ihtiyaçların baş köşesine. Artık onlardan vaz geçemiyorduk. Ambülsüz edemiyor, şekersiz çay içemiyorduk. Köyün civan yiğitleri çaresiz düştüler gurbet yollarına. Bir yadigar bırakıp sevgilinin kollarına. Birkaç kilo şeker, bir yanan ampul uğruna. Artık köyüme hüzün, hasret çökmüştü. Ayrılıklar boyunları bükmüştü. Artık çocuklar babasız, gelinler kocasızdı. Artık türküler hazin, halaylar anlamsızdı. Gurbet yürekleri yakıyordu. Pınarlardan gözyaşı akıyordu. Herkes anca yılda bir gelecek yiğidinin yolunu yoluna bakıyordu. Bundan böyle bizler kıtlama şekerli çaya meftunduk. Uğruna hasret, acı ve üzüntüye mahkumduk. Gurbet, kör olası, yok olası gurbet. Mutlu limanımızı yakıp yıkıyordu. Konu komşu teker teker göçüp gidiyordu. Artık demir alıyorduk o limandan ve kopuyorduk bacalarımızdaki dumandan gurbet gurbetimiz sılamız olmuştu anlamadan yenilmiştik elektriğe çaya şekere yenilmiştik döndürülen çarka yavaş yavaş göç başladı köyümüzde koptuk koptuk boyumuzdan koptuk soyumuzdan Kopardılar bizi bacaları tüten evimizden, barkımızdan Savrurken bir bir bilmiyorduk bu gidiş nereyedir? Bu kaçış niyedir? Bilinmeyene yeyken açmıştık bir kere. Duma, dumanımız başka kapkara tütüyordu köyde. Limanda gemiler yanıyordu tek tek. Gidiyorduk hayallerin peşinden, bağımızı, bahçemizi, tavımızı, ineğimizi bırakıp gidiyorduk, terk ederek. Kaçırmazdı kaderden. Köyde kalanlar, gözlerdik yoldan, dinlerdik haberlerden. Umutlanırmız çok uzak yerlerden, artık ne çare. Sırada ocağımız sönmüş, çiçeklerimiz solmuş, bacamız tütmez olmuştu artık. Gurbet sılamız olmuştu. Gurbetten sıraya bir küçücük haber ne kadar da önemli olmuştu. Selamlarımız esen rüzgara karışır, uçan kuşlarla taşınır, yüksekten geçen teyarelerden haber beklenir olmuştu. Acılar, özlemler, sevgiler artık kalemlere doldurulup kağıtlara dökülür olmuştu. Mektuplar artık tek tek gönül köprülerimizdi. Halbuki bizim bir ucu yakılmış namelerimiz, dişlenmiş elmalarımız, bir ucu işlenmiş mendillerimiz vardı. İşten selamlarımızı uçup böcekler taşırdı. Çeşme başında sevgiliye bir tatlı bakış, sanırsın kış sonrası erken açan bahardı. Bize gaz yok, şeker yokla yokluğu taktırdılar. Tarlamızı sattırdılar. Bir şehir şehir tutturdular. Sonunda da varoşları attılar. Namer'de muhtaç ettiler. Ne yazık tüm köylüler. Bir daha arkalarına bakmadılar. Çekip gittiler. Şekere yandık, şekere kandık. Süslü boyalı şekere aldandık. Çocuklarımız da kandılar. Sağlığımızı aldılar. Huzurumuzu çaldılar işte. Biz böyle aldattılar. Bizler askerlikten başka gurbet de bilmezdik. Günü güne eklerdik, asker yolu beklerdik. Düğün derneklere güle oynaya gider, başı dik gururla köyümüze dönerdik. O küçücük şekerle eriyip kaybolduk. Şeker, şeker acı geldi, yiyemez olduk. Hiç bilmediğimiz hastalıkları duyduk. Sohbetlerimizde eskiden evin kiramı, sigortan var mı? sorulmazdı bizde. Benim köyümde herkesin kendi evi de vardı, barkı da. Komşu konu komşunun sigortasıydı. Komşu komşunun sigortasıydı. Şimdi ise paramızı, arabamızı sorar olduk. Gurbette yavaş yavaş solduk. Gurbette eridik, yok olduk. Sonuç olarak elde var şeker. Anlayacağınız artık hepimiz şeker. Olsun. Şekerimiz var ya, gerisini boş ver. Eh, yavaş kalebe. Ya eh, yavaş kemale erdi. Yaş kemale erdi. Belki vakitte geldi ölünce beni büyüme, köyüme gö gömün orada bırakın siz şehrinize dönün sağlıkla kalın hoşça kalın olsun şekerimiz var ya gerisini boş ver eh yaş kemale erdi belki vakit de geldi ölünce beni köyüme gömün orada bırakın siz şehrinize dönün Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.